Horas manihita saluhutna. Nahina holongan nami di bagasan Yesus Kristus. Manang di dia pehita maringanan. Mandok mauliate hita tu debata ala pasu-pasu. Naung di lehon tu ganup hita ro di sadarion. Nang songoni mandok muliate hita di akana poson di Tuhan. Naung para rehon tiki nalaho pasahaton parsiajaran di tikion. Horas tu amang pandita. Horas. Mau lihat godang. Seanggiat parsiajaran nalaho, parsiajarata di Advent Batak Ministerion. Boy gabe sada bohal di partodiata jala panggarahon haporsiata tu debata. Itikion marsiajar mahita sian parsiajaran sikola sabat paopaton. Uluan parsiajarata ditikion ima Jahova parasi roha jala pardenggan basa. Taparade mati kita tabegema ayat syapilon na pinarade jala na dijinaha ni amang pandita M. Hutasoit. Ayat siapilota tarsurat do di buku Yesaya 40 ayat 15. Songonom mahatani Tuhan. Tung terhalupahon inaina ma poso-posona. Soasi rohana mida anak tinubuhon nai. Tung surape terhalupahon nasida yang goau laos sohu halupahon okudoho. Songoni masahakna mau lihat. Laho mamuhay parsiajarat taon dohot serep ni roha hupangido hami ma haradean ni amang pandita purba songon tangiang pamuhay. Tapasada marohata martangyang mahita. Alay Tuhan Jehovah, madok mulati hami Tuhan, titikyon di hadapanmu, di siala sidot holong ni roham, do pangaramu temu, ganup di hami Tuhan, boy hami Tuhan di sadarion, di nalahom marsiajar, di nalahom mangrang-rangi parsiajaran sekolah sahabat marhite bahasa Batak Tuhan. Sayanggia ma Tuhan, dewa mati kinadenggan, sayanggia Tuhan parsiajaran Tuhan boy ulang-rangi hami, na boy Tuhan kebibohal parangolion nami, di na manomu harorom na paduahli. Upasatami tiki do rohanami di bagas sasadero Tuhan, marhite gwan ni anakmu Yesus nung masing okupay martangya kami Tuhan. Amen. Amin. Mau lihat godang tu amang pandita purba na mambayan tangyang pamuhay di sadarion. Parsiajaran paupaton ya. Nama uluan di parsiajaran nakin Jahova parasiroha jala pardenggan basa. Nah, di bagasan saminggon marsiajar mahita adong suku-sukun di amang pandita purba di hari Minggu. Suku-suku na sangona namang pandita. Ahado na pinabuha ni gobaran on di parangi dohot hinabalga ni denggan basa ni debata. Upasa matu amang pandita mardongan mauliate. Mauliate di suku-sukun ng pinasahat ni amang pandita Yes Manukalit. Ahado na pinabuhan ni gobaran
gobarano di parange dohot hinabalga ni denggan ni basa ni debata. Molo tabukan aking tabige ay siya pilon ng pinasaha niya mang padita kutasoit ng jinahan niya mang padita kutasoit. So dia tutu ina dang tarhalupa hossa poso-poso manang nageleng na. Molo di hita irokon buka na dang tarhalupa hossa alanya bahama geleng na poso-poso na tubu siya subeon iso ni dokon taringo ni lobi sian holong ni sahala ina ma holong ni debata tu hita. Mungkin tak kas di mungkin ang bui gabusata jaladang bui talelakta hatay. Jo situ tudo di buku nabadia manggobarhon partalian ni natua-tua. Do ianakon na laho manggobarhon dengan bahasa ni debata na sumurong maradopon manusia. Mengodol ni dengan bahasa ni debata daw ubalga siyan holong na pinaturo ni Jolma maradopon holong na balga jala uli si tutu. Di pasajaran sekolah sahabat papatonon. Nalau pasajarat dama songo dia tutu Jehovah para siroha jala pardenggan basaon. Gobaran ni pinabuan ni gobaran sinakingan. Mula tabuka di Yesaya 40 siya 15 nakingan ni tarhalupahon inena maposo-posona. Alidokon so asirohana mida anak tinubuhon nai ale Jehovah dangdung olo mangalupahon ianakonna jala asini roha dang marpahasohotan. Jadi molo taring ni holong ni roha ni dobata molo ina songo dia pe jugul ni anak na tong do di hokko. Songo dia pe badal li geleng na songo dia pe juga ni geleng na kanajak na julahon saya totong ditangiakon. Sedangkan manusia do boy songo ni, apalagi madebata tu. Jadi di Jeremia 31 20 madokon, debata manata bangso perpadanan ni, nagabe anak hasian jala anak hasoloan. Molotungpe di akka parngulon na sida jo situ tu macukati dopa ibana dopa debata masuna jala malungur rohana di bahen alai nang pesongoni di debata malala do ate-ate ku taringo tibana jala ikon marpangulahi rohaku mida ibana sona dong hata marpangulahi marsiula terus nang pejukat tiam manusia selala mada butu dosa terus selala terus ulahun najat madado pod debata alay tong marsiula rohani debata. Ima balgani holong ni rohani debata. Lubi siyan sahala ina. Molo di hita ala bata kadong do cerita si Mardan. Tong ama aju ketia pegeleng ne tong sa di hukok geleng ne. Lubi sanima holong ni rohani debata. Ima na pinabuan ni gubara ni amang padita si Manukalit. Siyanggi mahita tutu. Nang tahilala holong ni sahala ina tu hita. Song dia pakokok ni sahala ina tu hita manusia siang dia matutu tari mangrimangi tarajumi song ni ubal ga siya ni maholong ni rohani debata tu hita song ni mamang padita si Manukalit tari ni alus ni suku-suku ni maldo nga muliate Mau lihat mak dia amang pendeta purba napa turakon tung macai tabo jala lehet holong ni debata dang adong ibarna holong ni sadaina lobi holong do pede bata tu anak ponna imahita. Jadi suku-suku ma tu amang pendeta El Sianipar. Nauli amang nauli. Songo dia do parsejaranon mangurupi hita lau manada sitong do holong ni debata tu hita. Jala pangapulio dia do na dapot jala sa sitong na dapotan sien persiajaran namang. Boy di patorang amang asa lam takas tatu siamang. Mau lihat yang mardongan holong. Nauli ma amang padita hutasoit di buah-buah ni suku-suku muna. Takas suku-suku non. Songo dia do persiajaran mangrupi hita lau manada sitong holong ni debata hita. Jala pangapulo dira dapot hita siya persejarano pangapulo diro. Jadi nak kani nunga di jahon amang padita hutasoit.
anggota ringot ni ayat siapirotta manang ayat turput dihita na dienet sia buku Yesayas 40 ayat 15 na patuduhon Jehovah para siroha jara peninggal basa isukur sono tung tarhalupahon ina masa da poso-poso na itu buduhon na tarhalupahon na do sa sitong na da tarhalupahon na aleonggo na makalupahon na tinubuhon na gudang jararanap ala nakpetung ina mangalupahon poso-poso na tubuhon na idokko debata yang goahu laso halupahon kudoho masada balgani holong na zabuin mangapuli di kita di bahasa seperti itu. Jadi arong dosa ini nama ngalupahon poso-poso na tinubuhon na arong jalaranap gudang alay nape ina sa sitong na daktar lupon na ala diboto do bernit na tiki marharuan imana makarwani ianak kunay disiubion na jal na manubuho petong hachi jala bernit do di tahun jal daktar lupon na sa sitong na anggo anak pinatutuhon na manapos tinubon na alay arong rin na manubuho na mga lupon na tinubuhon na gudang alay do ko debata tuk songonipe aong ina na manubuho pos-pos na tinubuhon na iyang goau laso halupahunok kudo isepehamu molo diha memula ni akka pranamuna na uksala siya debata. Ito kasongonon holong na manegay iroha. Jadi persejarah holong na iroha. Balga niya siniroha ni debata na suha bilangan marupon jolma manusia di patuduhod do di buku Hosea. Oma taringo turi-turian ni panrang Hosea doho na nialapna manang pardi hutana. Panurang Hosea nunga di podaho debata laho maho buat masada boru-boru si babi jalan. Dohot akka tubuh ni si babi jalangi. Ay gabi sada terus-terusan doto bangsoi. Alay saidat dati isini tano ido permainan marbalik sa Jehovah. Songon sada boru-boru si babi jalang na selau tuak kaulon na nasa suman. Jedok ko masongonon. Di bagasan Hosea 10 sada maggobarhon partalian ni debata do bangsunay. Alay mardonga gobbaran ni sarahala ama nago asiroha mardopon ni anak konna. Jadi mardopon anak konna gobbaran na sada ama nago asiroha. Ya, tumboha pero mang ni anak konni songon edokon ni amang padita purba nakiningan setong di anak konna setong nomor pamati rohana. Itu sipata moluakan na tua manak ma marpikir makata ke anak konna. Ay molu lupa ni anak konna akkahakan sarpusan na tutuana. Alayang guna tutu tumhape pangalaw ni anak konna sa sarponon na di pangalaw ni anak konna. Songonima debata digebarhon songon ama na makokop jala na saya makaholongi anak konna. Molo tajahado di buku Hosea biddu 10 sada ayat sada Rusia takasma tedeson bohar debata makahuluhon dalan holong makaholongi manusiai maradupon diakka pangalasyonna. Molo tajah di buku Hosea pasal biddu 10 sada ayat sada sekon uju bajar dope Israel holong rohakku mida ibana jala siya misir do hujowa naki lam tarjow nasida lam madaw nasida siya buhi ni panurangi lam dijow lam madaw tuak kabaldo nasida marbalik mamele jala tu akka ganaganap nasida manutung dupa manang peleanna mulok ko dia pitu sungunom masonon HP anggo bangsoki saya madadati marbaldo siya nahu tarjow niyan nasida tugijang HP dang olo nasida hehe menanggo sahala. Jadi yang gojol mai ditugu dutu halalungu ales latu talaga. Songo nahari songo pinhalubu molo nyojar tujolo pinhalubu mudur doi. Molo tinari tujolo mudur doi. Sa songo ni do rohani jolmaun. Irokko debata songo non tarjow niyan nasida tugijang
HP dang ol na sida he nangko sahalat. Omar molo di Hosea bidu sa plusada ayat pidlo kosono. Dia siedo komasono. Dang tarlaluhon au parpiar ni rimasu. Gay marimas de bata. Dak terlaluhon au parpiar ni rimasu. Dang beula honoku maniok Efraim. Ai de batado ahu ndade jolma. Di tonga-tonga muna doa nabadia. Jaldang roahu di bagasan rimas. Jadi gay marimas do de bata mamereng jolmai ala songoni di pangalahona. Sa ditugu tu gijang, alinang ko sa halak pedang olo hehe. Laho manokot de bata tu gijang. Mangihut dia sa puluh kesongon. Mangihut ton tu Jehovah do nasida sogot songop babiat ibana patungorom sai patungoromon ibana jadi di akka hitirma pangoromon nasida akka sian laut akka hitirma nasida songon akka hitirma nasida tongon merlojong songo pidok sia Misir songo darapati sia tano asur dung payanok kuma nasida di jauh nasida marsona-sonang nina Jehovah. Jadi dung marpiar-piar rimas ni dia bata mulak manasida. Si pata odo akka perjalanan niakka jolomana mangulis yang anon si pata sai berbalik do sia debata perjalananna alai dungawak kana masa dipakulingi di bata manasida diakka songgot ni roha diakka namasa mulak manasida idokot di bata akka hitir manasida merlujung masuk ngopito sa Mesir songot darapati sia tano asur artina sia perlana mamilih kanasing dungi payanokku manasida dijawab nasida marsonang-sonang na Jehovah mulak gorohana songot goje ide songot goje kan mulak songot itu mulak dorhani Jehovah. Hasil di bata mardopo bangsonai, mardopo jol makana mardosai. Di pamahot do di gabar do songon asin rohana la boksian na tua-tua mardopo ni nakonna. Iar ponakonna. Buku na badia mangenet siat gubaran na mangiring-iri sarahat na salak poso-poso. Manakup anak hahulongan di tanganna. Pamalupo jala manulakon si panganot tu pamanganna. Jala akup ni dohol labo na manarihok bangsona nang buku na badia madok ia Jehovah mangopa bangsona itu dosongon pangopa ni bawa di anakna di bagasan holongna dohot basa di hidda jala di oppa ibana nasida sian narubi sahat di sana asina narubi nasay laon rasi rasatikyon nang rasi arisogot tong do dioppa na sida maholongi de bata nape marimas de bata diperbalik ni permainan niya kajolmai berbalik sa Jehovah alai di jauh si patah kana masai mabay jolmai tarsonggo jala tersunggul jala mulak tu dalan tu di bata di oppa de bata na sida bohasa mulak sial labot nuhana manariho jolmai jadi yoppa imu balgari panarihonna ya dioppa songon ama na mangoppa yakka yanakonna dausian habrujuni di bata na swasudata bangsa nai marula-hula mangalausi jala di ujungna manadikot di bata jala pajongjo paruhuman tu atas nasida sendiri jala mangarsaki ibana astuanna mangarsaki di bata ido di bahen sada gobaran na laho magobaron hinabalga ni rimas ni bata marupo pangsunay gobaran ni roha na marpangulahi dohot asin roha na marsigogor patudon holong na jadi rimas ni bata na patudon holong na si pata rimas ni jolma patuduhon patolhason holsonaro diakka nasosuman jadi marimas dan mangulah na sitong alai nanon persejarah tarabo takas peta matara natin use idokon anggori mas di bata mangulahon na ringganya sitong do Grimas di bata na mangulah patudok kolong nado boha hari kot ni rohana diha mamulat ni bangsa nai
sian akka pangalawsyon na. Suku-suku ni amang padita tasoit naki. Songo dia de prasjarano mangrupi hita manada sitong jarolong di batari hita. Jara na boy man sira pangapula di hita. Didokon naki songonon. Songonido balgani holong di bata didokon. Songon gobaran ni na mangiring sada halak poso-poso. Manakup anak haulongan ni tangan na. Ditiup. Gomos diiring. Di pamalum jala disulak ko si panganot tu pamangan na. Jale takuk do iwana labo manarihon. Jala songonido tong holong ide bata. Dioppa do bangso nai. Dioppa tudos to songo bawa na mangopa nakon na. Jali bagasan holong dohot dengan dibasa dihiddat. Dihiddat artina syatoru tu gijang. Naking dijau tu gijang. Oh dihiddat syatoru tu gijang. Sian narobi sahatus dikyon satu nengro. Nasa laon rasi ratikyon nang rasi rasogot. Omma amang sada pangapulion nabui pasat tanang suku muna jala buhay ta manad da holong di bata jala mada pangapulion basa buhay ta hot marsiot di bata mamikirhon holong ni rohani di bata tu hita nabui bangatusi holong nay na sumuba ari si pata holong ni di bata nga bisega hita dak tapamian holong ni di bata gabelau hita marbalik alai tong dodio padebatar hita disulakos pangato mangata di pamalup sa hita di tiup tangata siang dia matu hita sai masyohok mahita mangyahi debata tahalujahum ma mangyahi debata taharikotoma mangyahi debata tapamiyam madebata di bagasa parangulota omma ama kutasoi nabui pasahat mangalusus kusumna sidoboti mau mardongam mauleate Mauleate godang tu amang pandita sianipar. Natakas patorakon parsejarata di hari Senin. Noaing suku kami matu amang pandita kuta soit suku-sukuna songonan amang pandita. Songon dia asa ngoluta mangyuton ngoluni Kristus. Mangalehon rohana di akka partinaonan ni halak. Asa maritehi dan holan majamitahon holong nilibata alai patuduhon di bagasan ngolutta. Songonima suku-suku ni amang pandita mardongan moleate. Mauliate ma amang pandita yesi manuk kalit di suku-suku munai songo dia hita mangihutton ngolu ni Kristus dohot unak kolam majamitahon unak kolam makkatahon. Jadi tung macelehe na king dia lusi amang pandita El Sianipar suku-suku nahu pasahat tung mangino na tu pusu-pusu. Ay puasa. Didok nakingan bangsonek diopa diabing didideng disulang mangat do minum. Molo biasa na molo na diopa na sumargolle do ikan. Dak tolak be merdalan. Disulangi tak tolak be mabatu pamangan nai si pangano ni do di painupon ai tu pamangan so ni do bangso ni de bata naguk dosa na ro manopoti dosa dang margol lebe yang gua jol main manesa dosa alai de bata do na tu puaso. Jadi suku-suku ni amang pandita kalik nakingan songo dia majol mai boy nagabe maparnguluhon ngulun ni debata dohot unak kolam majamita unak kolam makkata olo tutu molo tadokot tu tetanggatta hobbar balokta we asiro hakku deba di tetanggat tahun hobbar balok tahun dang manga pide bena sida bodo hola songoni holan didok asiro ha ale dang adonga dang adok pambainan betor le ano matong boras dah kan itu manang dilio si pangano manang dilio parhepemo wa marok konot ta mangulu hita maparnguluhon songo Jesus alay dang adonga dang adong pambainan dang adong lapatan na noldo jadi
debata perholong ni roha. Aja hama jo Efesus 2 di ayat 4. Alayang go debata para si roha bulod do. Jala parholong roha na balga. Maradop pon ita. Paom. Debata para si roha bulod. Boy do konot tu tetanggatta to barbalokta asiro aku bah. Narsay cahit. Dang dapotas si panganon. Dang arong tolak na bemerhua. Karejo alerang arong pabbenata. Berarti dang arong lapatan nahita madok asiro. Alayang go debata para si roha bulun diop panaking hita. Diubati sahita. Dileom mangan di pasu-pasu hita. Tuk saluhut nangolutta. Dibaga sa permulos si ganuka. Ima debata parkolong ni roha. Jala pardingga basay. Kalau dia 5, jala rapon Kristus do di pangului bana hita. Akka nong mate di bagasan akka pangalaw Sion. Na siyan asini roha do ubain na malua hamu. 5. Ita nang margol lebe ita nang margogo behita. Diopa hita nak kaningan. Ya, dia bing didideng. Siya nak kaparmaran. Alay, tutumay. Asini roha bolon ni debatai. Dipatuluhon. Tuhita. Ditugu hita. Siyan rurang hamatiani. Kebetuhan ngulugan. Asini rohani Yesus. Dibaga sa perpadanan na baru. Na digobarhon. Sarupa tudosong na dibagasan badan narubi. Nabi nain. Manggobarhon asini rohani debatai. Ima aman. Nanidok ni Apostol Paulus para si roha bolon. Si pangapul na sumurung. Ima. Si pangapul na sumurung. Molo marhabuk ni roha hita. Debatai si pangapul na sumurung. Dia pusi ilu-ilutan. Sian si malolo. Jala dihatana sarupa do lau manggobarhon asini rohani Jahobai di bagasan pada nai baru nakolak pada narubi na manggobarhon holong ni debatai tumacay bulun pada narubi pesongoni do. Yesus mabahen pajak kononna tuhita. Godang situtu jala bulun asini rohani debata. Pabuahon Kristus na marasi roha mernida akka na marsitaonon. Ima marsitaonon. Sitaonon na go. Adong na marsahit, adong na digosa-gosa, sibulis, adong na marhabok ni roha, manang na marukil. Jala ibana, dada holam marasi ni roha. Alay disarihon ibana do rikot ni nguluni nasida. Ahana rikot, ahana porlu disarihon debata. Jala tutudo tu matangis do Yesus marnida bangso. Wah, satu matangis. Olo do tubu turu hatta marnida ilu ni si malolong ni Yesus. Ilu di si malolong ni Yesus. Ujibana manatap dopak puta sambuloni. Tangis do Yesus marnida puta Jerusalem. Weta. Balgani dosa ni bangsa Israel. Alay ikon roy ba na makokop dosa ni sadok kita naolo mangoloy debata. Jadi matung macay bulod do jala belga puaso ni debata manang olong na dohot pardenggan basa na itu ita. Ido si parnguluhon otta
jaladak kolan hata. Kalau holak kata do, sudi do boy mak katahon. Alai tapar nguluhom maninna doh taha. Tajamita. So dia balgani holong ni debata. So ini mak amang pandita yes manukalit na boy upasahat otit sian suku-suku munayamang mau diate mak upasahat tan. Utima. Mula ti godang dia mangpadita pasoit di hatorangan ng pinasahat na mapanukukon tua mangpadita siani parsatikyon suku-suku na sono nama. Songo dia dohita olom magsiajar lau patuduhon ragam nilimas na sarupa dopak donga jolma songon na pinatudu ni debata dohita maldongan molate amang padita siani pa. Nauli janadenggan amang padita e purba. Na pasahaton songo buah-buah ni suku-suku muna. Songo dia do hita olo marsiajar lau patuduhon ragam nirimas na sarupa do jolma. Songo ne petunjuk Kristus tu hita de pata tu itu turunga jolma tu kemanusiai. Sada suku-suku na sokalo sabutul naon alana songon na di gubbarhon rimas ni debata tu do jolmai jala rimas si jolmai marupo do na jolma. Ya. Sebetulnya tungna sahabat dingat tu sebetulnya lai taranah majolo song persejarat tadi bagasa seperti kianon. Joko di bahasa persejarat ta uluanda mana turput na sejarat ta bagasan ari rabu do kasonon. Debata perlulu. Debata perlulu. Debata pangiburu. Manang na bahasa di sekon Allah yang cemburu. Ah, itu persejarat tetong. Jadi percemburu panggil lulu dari mana? Perlulu dari mana? Oke. Hidup masuk ngono. Yang go Jehovah para siroha do. Di hata Heber Jehovah di wari El Rahum. Hata El lapatanna Jehovah. Jala Rahum ima ojani hata namadok asini roha manang raham. Manang di bahasa ini sedok rahim. Ahar lapatanna rahim. Holong. Ido mulu bahasa ini sedokon rahim itu harus diisi dengan kasih atau dapat holong. Ini dokon debata de Allah yang rahimi dan rahmani, Allah yang mengasihi dan mengampuni. Jadi rahim artinya mengasihi. Jadi dokon bahasa batas sono nama dok asli rohani Jehovah manang raham. Rasi roha doi mana? Alai Jehovah ndada holan didok holan Jehovah para siroha. Jadi dah holan dari dok ni mana holan debata para siroha, debata Jehovah para siroha. Doh dari dok Jehovah perlulu. Molo di bahasa Hebrew dok son Elkana. Songon nak surat tu di bagasa 5 Musa 4 ayat 20 dokon. Ai api na mangalang do Jehovah debatam. Sada debata perlulu pangiburu Allah yang cemburu. Allah yang cemburu. Mulo tajaha di bagasan sada Korin 10 tolu ayat 4 nama dok ndang mangiburu holongi. Songo dia madalan na Jehovah perlulu. Multajah tong di 2 Korintus 10 sada ayat 2. Mul taranapi do di bagasan sada Korintus 10 tolu ayat berkosonon. Nalabas do holongi jalan nasorta. Nalabas do holongi jalan nasorta. Ndang na mangiburu holongi. Lapatan na mulokon nakingat di 5 Musa. Debata perlulu. Songon api na mangalang doang go Jehovah ay debata perlulu dari mana alai molo di doko di 2 sada Korin 10 ayat over kesono ndang mangiburu holong debata lapatan dang perlulu debata di doko songonon di sada Korin 10 sada 2 Korin 10 sada 2 kesono muruk ni debata do nadiyahu humokop hamu ay nunga hupahorohon hamu tu sada bawa padirihon tu Kristus songon
na burju jalan na bottor. Jadi molodunga di roho kita tu debata songo sada bawa imana kita ora boru totong matotok kita lalama bain hot ni roho hati mana. Jala muruk do debata molo talaosi holong torotai songo sada bawa nang marroa do sada boru. Si hol ni rohana si kok matu jala martaba jala marlambalgama holongna marlopon nasida songo debata. Jadi dokon anggo holongi dang mangiburu alai basi dokon perlu do debata mulai di buku 5 Musa ahar lapatanna perlu do debata jala pangiburu do mana lapatanna manangaswanna balgado holong nai alana molo marbali do hita mana kabai permainan nalau meninggal honi mana luangat do hita jaran dam pasu-pasu sihol ni debata to hita molo do hita niat di imana dapota pasu-pasu mahita jalan nang akka odeng na martaba-taba jala maradu-adu jujud do dilipe horimas di Jehovah molo diguari ho molo diguari ho sahalak jolmai ima sahalak manang ama manang ina namang iburu olo do lapatan ni hatami disi sadanalahu mabuat rohana nasugutan sekitar pukul ono martelepon do hami do ngaku sakamar na julo di asrama jara sakalas tumbal gado holsona mardongan anak kona nasudun sauga muru imana holsoan amang palita martangiang juhita maruguton taringot di holsok ku te anak kokku jara martangiang do hami songoni dotong sada amano ina mangiburu mololau mangalau si anak konna di bagasan pakuling hatan mangiburu jojod do lapatanna tunaroa alai di bagasa buku nabadia hamuruhon ni Jehovah ndada tunaroa lapatanna dan tunaroa lapatanna patuduhon rohana bottor siang sadahala ama naguk holong asa toktong dengga pertalian dohot pardihutana. Jadi na minggu na sarputa bahas tentang pardihuta ima songo parsinoduk songo parnijabu songo nani alapna. Jadi doko songo non patuduhon rohana bottor siang sadahala ama naguk holong asa toktong dengga pertalian holongna do pardihutana do ripena do parsinodukna do nani alapna odo nedokona jadi mono lapatan ni mangiburu di buku nabadiai dang lapatan naroa alai mangiburu ni do ngajolma akasipata dua do lapatanna tunaroa jala tunadinggan jala patudu rimas tukpe adong ragam ni rimas namaralo do pakholong mangihutto 2 Korintus 10 sada adong do rimas nadingga jana sitong adong do rimas nadingga jana sitong ima hamruh ni Jehovah rimas Jehovah say toktong do sitong say toktong do bonar songon holong ede bata nasabilanga marupon bangsonai rohani de bata marupo bangsonai tubuh sian holong na bagas tu nasida dihalumuto Jehovah pertalian na khusus doho bangsonai unang nian mago jala unang nian lipe songonima jadi song sukuskuni amang padita purba nakihan marimas do bata marimas do jorma songo dia do hita olo marsiajar lau patuduhon ragam mirimas nasarupa dopat do ngajolma songon pinatuni di bata tu hita marimas do mana molola hita lipe laho maniup holongi tu hita jadi songonon amang inang donga saporsiaon namang huton YouTube bata apa ministerion do beda ni rimas si jolma do rimas ni debata molo rimas ni debata na tujuanna na lao paturehon na paringgaton na soringgan na suman asa gabi suman jala gabi ringgan odo tujuan rimasna alai ahado rimas di jolma na patol hason muruk na do imana patol hason holso na rimana mana patol hason muruk na do imana
Muruk dari mana? Jadi, mau bahasa Indonesia na songonon. Kemarahan manusia itu hanya untuk melampiaskan rasa kesal dan rasa kecewa. Tapi marahnya Allah itu adalah untuk memperbaiki situasi buruk menjadi baik. Nalau paturehon, nasoringgan asagabe dengan nasoture asagabe ture. Lima silibata boha bangsonai asa marbalik asa madapo hamamulak imana la monopot debata. Siap permainan na meninggal debata na monop bagana-ganaan imana jalan mamir itu gana-ganaan. Jadi yang gori masih jol madang mangulau nasitong. Ana patol haso muruk na dari mana? Na patol haso rimas na dari mana? Na patol hason holso na dari mana? Ya. Jadi buhado hita sa sitong na. Nalau patuduhon rimas debata marupo dong hajolma. Molo pehita muruk ikom mamuruk na mangulahon. Nasitong jala mangulahon na bonar. Ala muruk ni debata say toktong do sitong, say toktong do bonar. Ay rima si debata dang napatol haso muruk na imana, manang muruk ni debata dang napatol haso rimas na imana, alay dang napapuason muruk na alay boha hamungula di jolmai mapaturehon nasuringgan asagabiringgan nasoture asagabiture alai anggori masyolma na patol hasa muluk na do basa unas sa masigogorohana idokan halap batak si boru kuain na si boru bakara molong pua sin na swada mara alai mulu bibuas do muruk na jola manunga jukir bali ahalapatan na Dido, basek ko sa muru kita, molong kodalan na asing, na buy benota, paturehon na siringgan, ga siringgan. Jadi boharo hita, na patudo ko songonon, senggiak matutu, rimas debata na tapiokon, rimas na sitong, jara rimas na bonar, na boha paturehon na ringgan, asa gabi ringgan, dang nalapatol hat sumuru kita marimas turung ajolma, alay mariteholong mahita, boha hamamulak ngidongani, tuak ka na ringgan, jarak terkal seman. Oma ama perintah purba, nabu pasaat, tau mengalusi, suku-suku muna, sidoboti mahami, mardonga moleate. Mauleate godang tu amang pandita sianipar atakas mapatorakon dohot mangulusi suku-sukun di amang pandita purba nakin. Noain disukun hami ma tu amang pandita purba i hari Kamis suku-sukun na songonan amang pandita. Buah sama makalupahon diri sadiri jala manandikon holong tu diri sendiri nang dohot hajukaton nirohatta nagabe sada dalan laho makalu manghalunganon holong nasian debata pasama tu amang pandita purba mardongan moleati Moliate di suku-sukun, buah sama makalupahon diri sendiri, jalan manadikon holong tu diri sendiri, nang dohot hajukaton nirohatta naga besada, dalala makanguluhon holong nasian debata, o suku-sukun, naboy hurang rangi sa tikyon, marhite alus na siapa sejarata, ima persejarah hari Kamis, nama luluan perdenggan bahasa jala parroha. Jehovah na di bagasan buku na badiai perdenggan bahasa jala dilehod dorohana. Jadi debata na tatadda Jehovah na tatadda ima perdenggan bahasa jala dilehan rohan. Jala roh ni debatai do torang dipatuduhon di bagasan ngulu ni Yesus Kristus. Ima molo di Yesaya 60 ayat sia Heber 4 ayat 5 marparulad do Jehovah. Dungi musekat diuduti musekat tung marukil situturo binahin ni partinon ni bangsona. Ima alay barohana. Jalarade manangihon mangalusi dohot mangapudi. Udu ni pasejaranon. Molo taban ipolana tuhita sonari. Tuhita na mangudu sonari. Basaha songonon. Na malungud do hita
do lo hatta la marsaul marnida marsaul do nasida na mangalehon situluod di holong na pinatuduhon ni di bagasan moltabuka sa Korintus 10 ayat 4 ro di 8 taringo ni holong molo di ayat 4 di kosonon nalabas do ha holongani jala na sorta dang na mangiburu ha holongani dang tengah jala dang di par bunang dirina rodi ay walo nung mulutajaha ima talingot di hata holong sonari mulutabuka di sada Korintus 10 ayat 4 sampai 8 sungod dia do hita gilgir ni rohatta asa gabe jolma na songoni dopak dongan dangin na holongi lebas do na holong jala sorta dang mangiburu marada situturo holongi dang na ahut tudiri di mataring oni holong sonari marhite dengan bahasa di mata dohot huason itu di perbadia marhite dalan dia hita dengan natabay majakkon jala mamasarhon holong rimas di mata alay di bagasan nasitong jala tutu nakingan ngatung takasi patorang amang padita sianipar molo rimas ni debata sian nasoture asala mabet ture nasodinggan mabet nadinggan jadi kita sonali bahada benota mabain rimas song nabi ni debata alis dalan nasitong asaboy paturehon nasoture padinggaton nasodinggan paleketon nasoleket iro nang nalapas sejarata adong iso di pasejaran adong tulu na parjolo sada pajakono nasitong ima manobba debata aholongani molo nambe patudur rimas pehita marhite holong na parjolo ikon pajak asada pajakono nasitong manobba debata molo ben hata rimas pehita hata pasingo pehita tudung atajolma na parjolo ikon debata do si sobota na paduahon tajakko maholong ni debata dohot dengan jala mangulu uhut patuduhot dengan basa dohot na dengan tudung ajolma ison adong hu garis bay polusi singotota dang jadi hita holan makilalahon sabing di bagasan hapol siota sala Kristen alay ikom majujui hita lau pasonakon dongan molo tapasingop pe tabape holong tudongan ikon na siya dengan ni roha na sauduk dohot pangiduan ni debata na boy musekat iko boy ma hatas pasingo la kalau sa pamangata pasonak ko dongatta na patuluhon ikon ingotota do dang margugo hitala paubahon rohatta ale holad di bagasa debatado tarbahesa ima molo na lapatudon rimas honnerokon yamang padita siani pasinakyani unang tabayan mo ni hati-hati apalagi son kita noeng kita na upati son sada parhalado manang na parjamita manang na sipodai luas padita ikosian memang ikut debatado tanata sobba di yakka hata nakaluas sa pamangan ikut debatado na tajungjung di sude akka sipasingo na tapakalua kaholong masude kon holong ipatudo dang holong budat song di hutanami holong budat idokon alebering dikki malgipalgip di aiki asiro hakubain na itu dang nasong ni hita sonari perlu do adong hata sipasingot hata holong na buhay sipakalorota tu akka dongatta di bahini tapangido matu debata asa diletu itarohanay baru di adopan na nang dohot di adopan ni dongad holong na yes jala na papitahon laho patibohon na dinggad jala mangobuson lapung sian bagas dan nagabi lapung tapapung boluboy hirwata piyas akalapungi bolong masude lapungi tinggal madihitakan na pungi sude tapangido ang nagabi rohatta sa dili ro nabuy mangula hono sude dang tolak marhite to di porbadia marhite sen holong di batado tarbese nang matangyang tasongonon sang giat ma di kita ada mang dainang na hinaholongan di bangsa roha
Na sa totong manghuton at penbatak ministryon. Sanggia maditabay Tuhan ima haholongon ni rohamuna sama hamu ng saluhut. Ima nalos tanya kunutta. Boy ta holong idilita tablok ko sudira kalapung na baga surata tinggal na pang akan ngisi. Tu akka jolma pe tu saluhut jolma pe. Tapa kaluar masa pamangaton hata nalaw mga puli. Hata na patuguhan haporsiaon. Jala mulubue. Hata na kaluar sa kitaon. Jala pangalaho. Jala holong na kaluar sa kiton. Tohome holong na iyas. Asa tung buhi hita. Ala debata. Padengga basa jala parroha. Mulubue pe hita pe. Padengga basa. Jala parroha na iyas. Asa buhi. Mamasarhon. Aka holong debata naung tahilalang. Ima taling di pasyajaran hari Kamison, mardongan mulyate. Mauliate godang tu amang pandita purba na mangalusi dohot mapatorakon persyajaran i hari Kamis. Ya, saya mudah-mudahan saya anggap persyajarata boy ta nguluton di bagasan nguluta. Noaing tawa begema rimpunan persyajaran paupaton na binahen amang pandita M. Hutasowi. Mardongan mulyate. Maulate ma diganup hita no bigesa parsajarata di bagasan parsajaran na paupaktonon. Jadi songon ripunat di hita di bagasa tikior nasida namak kahilalahon apogoson mitodi namak kilalahon dang adong nadenggan di bagasan diri nasida taruli di hati goran dohot hagugon di nama natap Yesus ikut taha hilala do songot dia ngulutta si ganupari naik kontugun ni Tuhatta Yesus Kristus nasa hagaliota panggulmi ni ngulutta tasyahom ma tuadopan ni debata alana didok ibana do didok Yesus Roma hamu tuau hamu akan loja jalana sorat asa hupasona kamu ima di Matius 10 sada ayat 12 di korrodo hitaninna tuadopan ni debata tabuam masaluhukna ngulutta tu ibana asa di pasonang debata hita ia tung pe hita tung gudang akka persoalan ini manang songot dia pe parngulota dia ka arinok sal manang BHP parirni partinotta sonari manang dia ka arinok sal oloro hita maradop po Yesus debata watta Yesus mardongan hagaleotta naso margogo hita jalana sipata hita maddele si palua nagok holongi rodo manopot hita rodo mangaleot tu hita di pahir bang do tanganna mardongan ulus hatuaon na tu hita tuadopan ni amai diadopan ibana do hita maruloson abit na saksak ima hati koran ni Yesus tabay ma di hita Yesus dingolutta jongjong diganup inganatta nang pehita pardosa dinarohita manopoti dosatta tu debata unang gabe mabiar hita laos maddao ay debatado parholong dohot pardenggan basa ya tumpe jauh-jauh si polisi lau manggulut hita manguhumi hita binanya kadosatta jala di doktu hita alana hita gabe bangsona di bagasan kuaso na balga
mudar ni Kristus makpokpon hita. Jadi amang dot ina sudah kena ina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tajak koma sungguh dia holong di debata pardenggan basai para siroha hita pe ditugu mahita tu bagasan para jauh nasahayon. Dinaro Tuhan Yesus mengalap kita akan porsi. Mulai ma amang do inang do disaluhutna amang pandita nami, pendeta purba, pendeta Syanipar, pendeta madukan. Saya di pas-pasu Tuhan mahita salutna. Ganu kita nang pergi kata. Sudah mahita dapotan asik. Amin. Pardongan mau lihat. Mau lihat tu abang pandita M. Hutasoit na mambayan rimpunan di persejarah Paupakton. Waing tapangidoma hadadayan ni amang pandita Elis Syanipar mambayan tangiang panipuli di sedarion mardongan moleate. Alalung dosipul jalarim persejarat tebe seperti kionon mulai teme di Jehovah nama ngaleo to dituhita jala boy tarang rangi jala sikop saluhut na persejarat seperti kionon tatutuk ma di bagasan tangian. Ale Tuhan debata nami natung masay makaholongi hami. Sangat madiho jala tumibul mahotong-hotong di perngulun nami ale Tuhan. Jala pasaton nami ma sian rohan naria hata maulade tu wale Tuhan. Ala nunga persejari hami, persejaran siap buku nabadiai na pabuahon. Hodo Jahoba para siroha jala pardengga basa. Tuk takas tu hata mamakulingai ba seperti kianon. Tuk terlupahon ina-ina ma poso-poso na tubuhon na. Moltuk pedilupahon ali Tuhan. Alai yang goho naso heado mangalupaho kami. Balga marwanami, martua mahami. Ala horo de bata na mangiring-iring, hami songos sadahala mangiring poso-poso. Manakup anak ina holongan na di tangan na. Pamalupon jala manulak ko si panganon. Jala nalabok manarihon, dia kahapuluan ning ulunami. Jala horo de bata na mangopa, jala na makidatami. Di juhodo hami tugijang ali Tuhan. Alay say girgir mahami ni manangihon. Jala na itu kami sang gijang suruh potang amadebay. Manakok mahami tuwa kahabadiyaon na rekok mo di hadkot roham di parngoluon nami. Amang nabasa siyang giyak marusyaranon marsaringa di basa rohan nami. Asta partupahami nalaw pasangapon ho jala martua ho maridahami akan akomu na pinaluang maridis Kristuhan nami. Sayang giyak madiakan na manguluti hami di panonamberi siyangan oleh Tuhan. Ramoti hami. Ulu si hami bertanya hamanan bermi. Pasikop akan berunami. Jala patol hasami. Mari dari sogot. Marhite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mau lihat tema hupasat hami tu amang pandita Syanipar naung paradehon tangiang panipuli. Sungsongoni tu amang pandita Syanipar, amang pandita Purba, amang pandita Hutasoit, naung paradehon persejaran sikola sabat na Paupakton. Debatama mamasu-masu hita saluhutna. Tarlimobi tudamang dainang nasetotong manghyuton jala membagihon persejaran sikola sabaton. Manang di dia pehita maringanan seangkiat ma totong diramoti debata jala boy marhite persejaran persejaran paggarahon haporsyata laho mangaradehon manomu-nomu aron ni Tuhan Yesus Kristus padua halihon. Hami sian Advent Batak Ministry mandok tuhita saluhutna. Horas. Horas matod maring mitir matod di matubu.